Tacerɛit, yid-wen akka si tura alammi d ttnaṣfa n wass, axir imra fell-awen, tanemmirt i yextaren akka ddun-inna, si longtemps téléphone radio Tizi Uzzu, d medda, i wakken ad nerr merra ɣef iseqsiyen deg uḥric-agi n ddin, ula 26 12 90 41, 12 90 44, mi tuɣem yid-neɣ tannumi, Ccix Burbi Ɛebderreḥman, ara d-yilin i lmendad i wass-agi n lǧemɛa, axir Ccix, merḥba yes-k. Axir lɛafiya, axir Nawal, axir wigad i ɣ-d-yettaken tameẓẓuɣt kul ṣṣbeḥ n lǧemɛa, ncallah, ad d-yawi Rebbi lxir, ncallah. Ncallah, a Ccix. Nruḥ s isawalen-nwen, ad neṭṭef isawalen-nwen dima, ula 26 12 90 41, 12 90 44, ad neṭṭef akken azal n 10 iseqsiyen, sin akken ad nuɣal ad nerr fell-asen, akka ad teqqimem yid-neɣ s ttawil n ṛṛadyu. Faṭima, axir? Axir. Merḥba yes-m, aseqsi-im. Axir a weltma, lǧemɛa mubaraka. Tanemmirt-im. Fkiɣ-d aseqsi ssmana iɛeddan, neɣ fkiɣ-d aseqsi ssmana iɛeddan, tura ssmana iɛeddan fkiɣ-d aseqsi. Aha, smekta-neɣ. Ur tefhimeḍ ara. Smekta-neɣ-d kan s useqsi. F yemma akked weltma. Mačči d taysetmatin, kemm, win tent-ccix Ḥemmic, nekkini nniɣ d taysetmatin. Mačči d taysetmatin, yemma akked weltma i yennuɣen. Fehmeɣ. Tger-d, tmeslay-d ɣef urgaz n weltma-m. Yemma-agi meqqret ciṭuḥ di leɛmer, tger-d lḥaǧa yelhin ara f urgaz n weltma. Umbeɛd nnuɣent nettat d weltma-yagi-ni. Après weltma-yagi teggul ɣef yemma-yagi, tenna-yas ma temmut ur tt-ẓerreɣ ara. Ur tt-ẓerreɣ ara, ma temmut nekkini ur yi-tẓerr ara. Weltma-yagi ggulen ɣef yemma. Umbeɛd tura, attan weltma-yagi deg yir ḥala. Tezga tettcetki, tezga meskint tuḍen, tezga. Di leɛnaya-k a ccix, ini-as i ccix di leɛnaya-k ad s-d-yefk kra n nnaṣayeḥ sɣur-s. Tanemmirt-im a Faṭima weltma. Tikkelt-a neṭṭef-d aseqsi amek ilaq lḥal. Zahiya, axir? Axir fell-awen. Axir d rrbeḥ, Zahiya weltma. Axir a Ccix Burbiya. Axir lɛafiya, axir. Ay, sɛiɣ sin iseqsiyen, ma ulac uɣilif. Ulac uɣilif. Ay, ad nekkini d aseqsi-inu ɣef tyemmat. Ad ak-d-iniɣ, ẓriɣ a ccix tmaleḍ mliḥ ar imawlan, d ṣṣeḥ, imawlan akken qqaren ɛla lɛin wa ṛṛas. Beṣṣeḥ ilaq des fois ad ten-tesduqseḍ même ciṭuḥ imawlan-nni, axaṭer nettwali-ten nekkni s dderya, ccɣel, ur ẓriɣ ara, ɣelṭen, ɣelṭen, Allah ɣaleb, ɣelṭen. Maca acu ad d-tiniḍ di tyemmat i yerran yelli-s di cceḥna, axaṭer twaṣel lixwa-ines. Sɛiɣ yiwet weltma, tesɛa problème akked wayetma, acu mlaɛa, acu lḥala. Nekkini a xuya, atmaten-agi-inu ur sen-d-ssukkseɣ, ur yi-d-ssukksen, ma sɛan lḥaǧa ɛerḍen-iyi ruḥeɣ, ma cedhaɣ-ten ad ruḥeɣ ɣer ɣur-sen. Rrant-iyi, terra weltma-agi di cceḥna, tedda yemma akid-s. Weltma-m i kem-yerran di cceḥna, akka? Ur fhimeɣ ara, yecbi-d Rebbi wagi d lɣelṭa. Qqareɣ-as a yemma, annect-agi ur ilaq ara, kemm ilaq ad tiliḍ ḥyadiya, ad tiliḍ, ad tenhuḍ ɣer lxir, mačči ad dduɣ akked weltma, ad ǧǧeɣ gma ur yexdim ara, ma yella wacu mi xedmen i sin yid-sen, wagi d ccɣel-nsen. I nekkini ayɣer ad dduɣ akked weltma, ad ǧǧeɣ gma? Nekkini ma ttafeɣ ad jemɛeɣ di sin, di sin. Uɣaleɣ di cceḥna a ccix, axaṭer ttruḥuɣ ɣer wayetma. Acu ara d-tiniḍ di leɛnaya-k, nhu-d ciṭuḥ imawlan-agi igan akkagi. Ssual nniḍen, ma ulac uɣilif daɣen. Di lxedma, ccix, nettwali leḥwayeǧ, ttwaliɣ leḥwayeǧ ur tent-yettawi ara wul-iw, mi ma neṭqeɣ-d, ugadeɣ ma susmeɣ ur tent-yewwi ara wul-iw. Nnamima gar ixeddamen. Ad twaliḍ yiwen uxeddam, par exemple, ad d-iqeṣṣer akid-k, bien, ad s-tiniḍ dɣa dayen, d taḥbibt-ik neɣ d aḥbib-ik, ulac akk lmuckil gar-awen. Mi tɣabeḍ ɣef wallen-is, ad ikkat deg-k. Ad ikkat deg-k, azekka-nni mi d-tuɣaleḍ lxedma, ad k-id-yerr d aḥbib. Ttwaliɣ ccɣel-agi di lxedma gar wallen-iw. Tura, ma neṭqeɣ lɛebd-nni, ad s-iniɣ, balak lɛebd-inna i d-iqqar fell-ak. Ugadeɣ. Kullec ad d-yuɣal ɣef uqerruy-iw. Ma susmeɣ, ur yewwi ara wul-iw akken nekkini ad waliɣ axeddam-nni yettcettir deg-s uxeddam nniḍen, nekk ad smeḥsiseɣ. Nfehhem-d aseqsi-m a Zahiya. Ḥareɣ a ccix amek ara xedmeɣ. Ulac uɣilif a Zahiya, qqim dinna s ttawil n ṛṛadyu. Ad ken-iɛin Rebbi. Tanemmirt-im, ruḥ di lehna. Nadia, axir. A Nadia, senqes, mačči d lpuṣt, akka tilivizyu. Nadia, axir. Alo, axir fell-awen. Axir d rrbeḥ a Nadia. Seqsi-m a weltma, leɛnaya, senqes ṛṛadyu-nni neɣ d tilivizyu. Ma ulac uɣilif, sɛiɣ sin iseqsiyen. Amezwaru, a ccix, leḥḥuɣ aṭas, sɛiɣ les problèmes deg iḍarren-iw, les varices, ttẓalliɣ s iɣimi, est-ce que iǧuz? Wis sin, d tameddakelt-iw, tesɛa cukk d temɣart-is 24 ans, terfed-itt, tessers-itt, tesɛa sin warraw-is, ur tettwali ara yakk. Kra texdem akk, mačči d, tura ttimɣuren-d warraw-is, ad tt-sdifandin. Tdifandi yemma-tsen-nni, ur tt-ttlaɛin warraw-is, ur tt-ttlaɛin nettat, acu i d lḥukm n wannect-a? Tamesbaṭlit. Tfehmeḍ aseqsi-agi wis sin, a ccix? Ad nɛawed, Nadia, Nadia, ɛawed-aɣ-d kan aseqsi-agi di leɛnaya-m. Anɛam. Ɛawed-aneɣ-d useqsi wis sin. Aseqsi wis sin, sɛiɣ tameddakelt-iw. Tesɛa sin warraw-is, tettɛic akked temɣart-is. Tesɛa arraw-is nniḍen, meɛna tislit-agi-ines tamenzut teḥqer-itt. Teḥqer-itt, kra texdem ur tt-id-tettwali ara. Tesɛa sin warraw-is, tura meqqret-d. Ad ttdifandin yemma-tsen. Ttdifandin yemma-tsen, tura arraw-is ur ttlaɛin tamɣart-nni, ur setten-sen, ur ttlaɛin, acu d lḥukm n wannect-a? Arraw n teslit-agi ur ttlaɛin ara jida-tsen, akka. Anɛam? Ur ttlaɛin ara jida-tsen. Ur sliɣ ara a weltma acu d-tenniḍ. Nefhem-d aseqsi-m, a Nadia. Tanemmirt. Ǧamila, axir. Allô, axir. Merḥba yes-m a Ǧamila, seqsi-yi. Ncallah lǧumuɛa mubaraka. Tanemmirt-im, seqsi-yi. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Mi ara neẓẓal ay ṣṣalat, ṣṣalat ṣṣuhr neɣ lɛaṣr, merra ṣṣalawat, mi ara nfak, est-ce que nebdu b-ttesbiḥ neɣ b-dduɛa? Anwa lǧayez? Ṣaḥ. Deuxième question, nekkini ncallah ad qeṭṭuɣ, yeɛni, ussan akk yeffus nekk ur ẓẓulleɣ ara. Ur ẓriɣ ara ma yeǧǧuz ad neẓẓal, bɣiɣ ad ẓẓalleɣ yiwen wass ɣef ubrid, est-ce que zemreɣ ad ẓẓalleɣ uqbel ṣṣalat ẓẓuhr neɣ beɛd, amek, anwa lweqt i yeǧǧuzen, yeɛni? D annect-agi. Aya, slama. Qala. Tanemmirt-im a Ǧamila. Sabrina. Allô. Allô, السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام. Aseqsi-m. Bon, bɣiɣ sin iseqsiyen, amezwaru ɣef l'imsak, ɣef ssḥur. Bɣiɣ ad ẓreɣ melmi yettfakka. Quel que soit Remḍan neɣ deg wussan nniḍen mi ara yuẓam lɛebd, est-ce que ad tfakkeḍ, ilaq ad tḥebseḍ lmakla i ladan amezwaru neɣ i ladan wis sin? Bon, nekkini d'habitude ttɣimaɣ alamma d ladan wis sin. Mais llan wid i d-yeqqaren belli ilaq ad tḥebseḍ i ladan amezwaru, safi bɣiɣ ad confirmiɣ, ad kkseɣ ccek. Aseqsi wis sin, Sabrina. La deuxième question, c'est que nekkini xeddmeɣ di tḥanut. Umbeɛd, yella le responsable n tḥanut-nni, yettubliji-yaɣ ad nzenz snat leḥwayeǧ i le client. Neqqar-asen belli, comme quoi, aql-aɣ nexdem une promotion, keččini txellṣeḍ yiwen le produit, le deuxième-nni, il est offert, d rrbeḥ. Baṭel. Sachant que c'est pas la réalité. Nekkni neẓra belli neskaddeb ɣef le client-nni, axaṭer ixelleṣ-iten di sin en réalité. Umbeɛd, bɣiɣ ad ẓreɣ ddnub anwa ara t-yawin, est-ce que d nekkni, d tḥanut-nni, neɣ d nekk même nekkni. Alors que c'est une obligation. Il nous oblige, yeqqar-aɣ-d, yeqqar-am akkagi belli yiwen tuɣeḍ, yiwen trebḥeḍ, alors que netta yuɣ-iten i sin, ixelleṣ-iten i sin. Voilà, d acu i d-nniɣ. Tanemmirt-im a Sabrina, tanemmirt-im, ruḥ di lehna. Aseqsi nniḍen, asiwel nniḍen. Allô? Werdiya, axir. Lxir fell-awen, lxir a ccix. Axir, axir. Seqsi-yi. Nniɣ-awen, lǧumuɛa lmubarek, ncallah, ncallah. Lumma n Nnbi irkul. Amin, ajmaɛin. Nniɣ-ak a ccix, netta amɣar n baba, ad t-yerḥem Ṛebbi, ixdem d amujahed, netta lkaɣeḍ-nni deg yimjuhad. Umbeɛd, nnuda nekk d yessetma di rebɛa yid-neɣ, di xemsa yid-neɣ akked gma. Nnuda irkul ɣef yidrimen-is. Nnuda qbel ad temmet yemma daɣ, ad tt-yerḥem Ṛebbi, ad ten-yerḥem Ṛebbi yakk. Amin, ajmaɛin. Nnuda, nnuda, nnuda. Qqaren-aɣ-d si lmuḥafaḍa, awel ḥal qal ad d-teddem yemma idrimen, nexdem dossier kullec. Uɣalen la semaine akken mazal. Werdiya. Werdiya, waqila truḥ Werdiya. Ur d-neṭṭif ara aseqsi nniḍen, ncallah Werdiya ad d-tɛawed qbel ma nsali tadwilt. Fatiḥa, axir. Ala xir fell-awen. Fatiḥa, ṣbaḥ lxir, aseqsi-m. Bɣiɣ ad k-steqsiɣ a ccix-nni ɣef lmiras. Llan rebɛa watmaten n warraw n tmezwarut. Après yemmut, yella yiwen mačči mmi-s tis snat. Yella yiwen nniḍen d mmi-s tis snat, après yemmut yiwen gar warraw n tmezwarut, yeǧǧa dderya. Est-ce que mmi-s n tneggarut yettalas ad yawi deg lmiras n mmi-s n tmezwarut, neɣ ur yettalas ara? Tfehmeḍ aseqsi, ccix? Ccariɛa islamiyya cudden akk annect-agi. Anwa yemmuten bac tiwrat, anwa? Allô? Fatiḥa, ɛawed-d kan useqsi di leɛnaya, d rebɛa deg tmaten. Si tmeṭṭut tamenzut. Llan rebɛa n warraw n tmezwarut, llan d atmaten di xemsa yid-sen. Rebɛa n tmezwarut, yiwen n tneggarut. Après yiwen gar warraw n tmezwarut-nni ur yesɛi ara dderya, ur d-yeǧǧi ara dderya. Après, tura yeǧǧa-d lmirat, yeǧǧa-d axxam, yeǧǧa-d lmal, yeǧǧa-d. Mi est-ce que yettalas ad yawi, nnan-as warraw n tmezwarut-nni, ur tettalas ara ad tawiḍ d gma-tneɣ, nekkni weḥd-neɣ. Est-ce que yettalas ad yawi, neɣ ur yettalas ara? Fehmeɣ-d asteqsi-im, a Fatiḥa, tanemmirt-im. Asiwel nniḍen, sani kan nruḥ ad nerr ɣef isteqsiyen. Sslam ɛlikum. Werdiya d-yuɣalen? Alo. Werdiya nniḍen, Werdiya, axir. Axir, lɛafiya. Jumuɛa mubaraka. Tanemmirt-im. Sɛiɣ yiwen usteqsi ɣef yemma. Ixemm-itt gma-s ur d-ittruḥ ara ɣur-s. Gma-s? Ah. Tesɛa aṭas n waytma-s, meɛna yiwen ur d-ittruḥ ara ɣur-s. Mbeɛd tennuɣ yid-s, tuɣal ur tettruḥ ara, tettas-d netta ixemm tameɣra ur tt-id-iɛriḍ ara, nettat teɛreḍ-it ɣer tmeɣra ur d-iruḥ ara. Ar tiyiḍ yettruḥu, ma ɣur-s ur d-ittruḥ ara nettat. Mbeɛd tura teqqar-ak est-ce que sɛiɣ l'ism neɣ xaṭi. Tettruḥ ar ɣur-s, truḥ ar ɣur-s yuḍen, truḥ ar ɣur-s. Trezzu fell-as, ma d netta ur d-ittruḥ ara. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma d agella tesɛa l'ism neɣ xaṭi. Tanemmirt-im. Ṣaḥit. Ad neṭṭef asiwel nniḍen ma yella d Katia, sani kan ad nerr ɣef isteqsiyen. Katia, axir? Lxir fell-awen. Axir d rrbeḥ, a Katia, asteqsi-im. Ncallah lǧumuɛa mubaraka. Amin. Tanemmirt-im. Bɣiɣ kan ad seqsiɣ ccix, nekkini, je suis femme mariée, sɛiɣ aqcic waḥed 8 mois akka. Mbeɛd, tuskiɣ-d, akuciɣ-d di Remḍan. 15 jours ineggura n Remḍan. Mbeɛd nekkini bɣiɣ ad ten-rreɣ, wa yeqqar ad ṣebreɣ cwiya, wa yeqqar ilaq ad t-terreḍ. La dernière fois, kmaṣaɣ ad t-rreɣ cwiya, après, kmaṣaɣ yettruḥu yifki, voilà. Mbeɛd, juste netta yebɣa ad yejbed akka sɣur-i, mais ulac. Après, c'est akka biberon. Est-ce que ad rnuɣ cwiya, neɣ? Fhem-d asteqsi-im a Katia. Wagi d asteqsi-inu, ṣaḥitu. Tanemmirt-im, ruḥ di lehna, ar tikkelt nniḍen. Seqsi n Faṭima Ccix, tenna-k ɣef yemma-s, teggul yemma-s, tga-d lbaṭel ɣef urgaz n yelli-s. Tenna-k weltma-s-nni teggul ɣef yemma-s-agi, ur tettruḥu ara ɣur-s, uzekka xas temmut. Yemma-s ur tettruḥu ara ad teḥḍer lǧanaza-is, xas nettat i yemmuten, ur teǧǧa yemma-s ad twali. Acu tenniḍ, tenna-k kra n nnaṣayeḥ i weltma-s-agi, ad tini yir lḥala, ccix. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. إن شاء الله الجمعة مباركة، إن شاء الله ad d-yawin lxir, ad d-yawin lehna deg yixxamen, ad d-yawin إن شاء الله lbaraka di tmurt-nneɣ, i yinselmen merra anda ma llan. إن شاء الله. إن شاء الله, yeɛni, wagi d uguren, yeɛni, twaliḍ aṭas, yeɛni, iseqsiyen d uguren, yeɛni, deg yixxamen. Wagi d ugur, neẓra akkagi yettili problème akka, yiwen ad yeggal, sini, ma mta ur d-yettas ara i wali, neɣ nekkini ur ttruḥuɣ ara ma yemmet ad t-waliɣ. Akkagi, yeɛni, tamsalt-agi terna teggul. Win ay yeggallen, amek i d-yusa di, mačči yiwen lḥadit, mačči sin. Win ay yeggallen ɣef lḥaǧa yelhan ur tt-ixeddem ara, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-ak ilaq ad iḥnet, ad iḥnet u ad tt-ixdem. Lmeɛna-is yesɛa lkeffara, keffarat lḥins, keffara. Ilaq ad isuffeɣ, ma ixeddem, ma yesɛa idrimen, ma d yiwen ixeddmen, ad isuffeɣ azal n 10, yeɛni, ad issečč 10 imeɣban. 10, yeɛni, imeɣban. Ad ittwali kul merra yiwen, yessin ma kfan, 10. Mačči ten-ifk i yiwen. Lɛulama ilaq 10, kul merra ad d-yaf yiwen umeɣbun, ad s-yefk azal n 10000, yiwen n bučči. Alamma kfan 10. Mi kfan 10-agi, ayen akka yeggul, xlaṣ. Yeɛni iruḥ, xlaṣ. Ṛebbi sebḥanu ad s-isemmeḥ. Akkagi d tawba. Tagi d tawba, win ay yeggallen ur ixeddem ara lḥaǧa i d-yenna Ṛebbi xdem-it, lḥaǧa iweṣṣa-d fell-as, am ṣilat ṛṛaḥim-agi, d tayemmat, neɣ d ababat, neɣ d gma-k, neɣ d weltma-k, ilaq ad iḥnet lɛebd, u ad ixdem lxir-nni i yeggul ur t-ixeddem ara. Ma yella ur yesɛi ara, فمن، يعني، لم يجد، akka i d-yusa Lqur'an Lkarim, فصيام ثلاثة أيام. Ad yuẓam tlata wussan. Ma bɣa ad ten-ifreq, ma bɣa ad ten-ijmeɛ, amek i s-ihwa. Ad yuẓam tlata wussan, d winna keffarat lyamin. Win ay yeggallen ɣef lḥaǧa, i wakken ad yuɣal ad ixdem lḥaǧa-nni, xaṭer ilaq ad tt-ixdem. Tagi d tamsalt, yeɛni, amek ur ttruḥuḍ ara ɣef yiwen yemmuten i k-yettilin mliḥ. D lḥaram. Ur iǧuz ara. F annect-agi, ilaq ad ixdem akka, amek i d-yenna Ṛebbi sebḥanu di Lqur'an Lkarim, ifra-d tamsalt-agi, laya waḍḥa, akka i txedem, ncallah. Ama nnaṣiḥa, acu ulac nnaṣiḥa n wagi. Yella amek yexdem. Nek yemma-s, ccix, tehlek, meqqret di leɛmer, texreb, nek ur ẓriɣ acu d-nhedder, balak tga-d lekdeb. Beṣṣeḥ nekk heddreɣ ɣef tagi yeggulen i yeẓran acu teggal. Ama yiwen yeggulen meqqer di leɛmer ur yeẓra ara, winna ur nettawi ara même pas acu d-yenni. Ḥetta ur yeẓra ara acu d-yenna, رفع القلم, wagi ihedder ɣef tagi i d-iseqsan belli ur d-tettas ara truḥ ad twal, neɣ ma yella temmut nettat ur yeḥwaǧ ara, tuggalin akkagi ma yeggal yiwen mbeɛd yendem, nniɣ-ak atan yettḥasaf ɣef l'amr-agi, ad yexdem akkagi, u Rebbi ɣafur raḥim. Ccix, weltma-tneɣ Zahiya, dima neqqim deg uɣbel-agi n tyemmat, ccix. Nniɣ-am uguren aṭas i d Tenna-k ɣef yemma-s, teggul, xaṭi, tenna-k nekk ttemsefhameɣ deg yetmaten-iw. Ttemsefhameɣ deg yetmaten-is, tettruḥu ɣer yetmaten-is, ttruḥun-d ɣur-s, ma cedhaten ad truḥ, truḥ tḥedder timeɣriwin a ccix. Lameɛna yiwet si yessetma-s ur tettemsefham ara yid-sen a ccix, tenna-yas ɣer tettruḥuḍ, yemma-s tedda ɣer weltma-s-agi i yeṭṭfen cceḥna. Ṣṣeḥ, tagi, yeɛni, tamezwarut tenna-d tettmiliḍ, yeɛni, aṭas, yeɛni, tayemmat neɣ baba-s. Wagi mačči d tmili, d Lqur'an i iheddren akka, mačči d nekkini, awi-d Lqur'an, ad teɣreḍ si tezwara arama d taggara, ad tafeḍ Rebbi, mi d-ihder ɣef lwaldin, yettarra-ten directement après ṭṭaɛa-ines. ولا تشركوا بالله، وبالوالدين إحسانا. Mačči i d-yennan akka, وبالوالدين إحسانا. Ayen ur d-yenna ara fi الأولاد إحسانا. Txedmeḍ liḥsan, yeɛni lwaldin ad xedmen liḥsan i dderya. Axaṭer yella lferq gar yiwen ad tṛebbiḍ waḥed arama yewweḍ 20 sna, akka, ad txedmeḍ liḥsan 20 sna. Donc, aqcic-agi ma neɣ yelli-m-agi, neɣ taqcict-agi i d-iseqsin akka, xdem-as 20 sna hmala d'abord i lwaldin. Aya nexdem l'égalité, yak akka. Yexdem-ak 20 ans, 20 ans tani iban, iṛebba-k-id, isečč-ik, iseɣr-ik, idawi-k, iwwi-k ma thelkeḍ kada, ad d-nini 20 sna. Ṣaḥ, tura keččini, wayeḍ taqcict-agi neɣ wayeḍ, yewweḍ ad d-nini 30 sna. Akka 30 sna bdan lmacakil akka imecṭaḥ neɣ acu. Ad d-nini si 30 sna, ad s-txedmeḍ i lwaldin 20 sna. Ṣafi, ilaq 20 sna d-thedreḍ, txedmeḍ kan liḥsan. Mbeɛd ad d-nini kif kif ur tezmireḍ ara, muḥal. Facagi Rebbi subḥanahu yedker-d lḥaǧa anda c'est le plus important, ad s-nini. Mais mačči ur d-yehdir ara ɣef dderya. Yehder-d ɣef dderya, nenna-t-id di tedwilin i iɛeddan, asmi di lǧahiliya llan neqqen arraw-nsen, wwḍen armi neqqen-ten, tagi ad d-thedder ɣef lmacakil akka imecṭaḥ, uguren. Mais asmi wwḍen neqqen-ten, ma yugaden ur sɛun ara idrimen, ur sɛun ara učči, acu ččen, neqqen-ten. Ṛebbi yenna-d: ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقكم وإياهم. Yenna-d ur ilaq ad ten-tenɣem ɣef annect-agi. Asmi neqqen taqcict tamecṭuḥt, kif kif, d imawlan i ixeddmen akka, d les parents. Ṛebbi yenna-d: وإذا الموءودة سئلت بأي ذنب قتلت. Iḥeṛṛem tamsalt-agi, yenna-d ilaq ad, anda nniḍen di laḥadit, ṭabɛan, illa lḥuquq. Mačči d, illa lḥuquq, aqcic, tesɛiḍ mmi-k neɣ tesɛiḍ yelli-k, ilaq ad t-tṛebbiḍ, ilaq ad ččen, ilaq ad swen, ilaq kada, taqcict ma tili deg uxxam, arama teffeɣ, lwilaya d baba-s i d lmes'ul fell-as, netta, yeɛni ay ibedden fell-as, arama teffeɣ. Ma d aqcic, asma yezmer iman-is, yezmer iman-is ad yeffeɣ. Ama lɛalaqat-agi irkelli, neṣṣeḥ, ur d-neqqar belli ilaq tayemmat ad texdem lferq, ur ilaq ad texdem lferq, ur ilaq ad tili nettat i d ssebba i wakken yelli-s-agi ad tennaɣ akked gma-s, amek i yella lka-agi, neɣ ad tuɣal d taɛdawt akked weltma-s, neɣ ma yella truḥ tẓur-d wigi s-inaf ayɣer. Non, wagi, la famille-agi, mačči akka i ddin, une famille, contraire, ma yella ḥaǧa ilaq ad t-tjemɛeḍ akk ɣef tikkelt. Bac ur ttili ara wagi ad ihder ɣef wagi, wagi tagi ad tehder akked gma-s, tagi akked, ilaq tayemmat ad tejmeɛ. Tagi ur d-neqqar ara ɣir awal-agi. Ababat akked tayemmat, nutni d les piliers, d tagejdit n wexxam. Argaz kif kif d netta i d lsas n wexxam, akka, tameṭṭut kif kif, c'est les piliers, ilaq nutni ad d-ijemɛen arraw-nsen. Ama wid izewǧen, ama wid ur izewǧen ara, ur ilaq ara ad yili lxilaf. U ma yella xilaf, ilaq ad uɣalen ad d-mlilen, ad yili lḥiwar. Ɣef ayɣer, et ainsi de suite, ilaq ad yili, xaṭer tura mačči kif kif. Mmi-k ma yili yesɛa 10 snin, ma yili yesɛa 20 sna, Ma yili yewweḍ 30 sna, mačči kif kif. Nekkni, lwaldin, la ɣaleb, tella fi baɛḍ ḥin yettwali dderya-nsen d amecṭuḥ mliḥ. Ur yessin ara, ur imeqqer ara, ur yettwali ara ɣer zdat. C'est vrai, lab, ababat neɣ tayemmat, yettwali xir. Ɣef xaṭer yesɛa ttejriba. Yesɛa, ijerreb kter-is. Walakin mačči lmeɛna-ines ur yesɛi ara ṛṛay. Mačči lmeɛna-ines ur yessin walu. Mačči lmeɛna-ines ur yesɛi ara tamuɣli. Ilaq cwiya ad yeǧǧ cwiya, am yeqqar akka tura, un espace, anda ad d-yefk ṛṛay-ines. Ad d-yefk ayen yettwali. U netta ilaq ad iwali tani belli baba-s yesɛa, ijerreb xir-is. Xaṭer llan kra tani ad yebɣu ad iwali belli yettwali xir-is. Ibeddel ddunit, kulci ibeddel. La, llan kra lumuṛ ur nwala ara, xaṭer ur ten-ijerreb ara. Donc, dagi, bɣiɣ ad d-iniɣ belli ilaq ad iwali, ama d yelli-k, ama d mmi-k, ur yessin ara, ur ihedder ara, ilaq keččini kan. La, tagi, yeɛni, ddin wasaṭan. Nekkni akkagi neẓra ddin wasaṭan, ula ṣṣuḥaba, akkagi yeqqar-asen Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yeɛni, f tarwa-nsen, yeqqar-asen, yeɛni, ilaq ad d-inin ṛṛay ma sɛant, kada, ur ttferriqem ara gar-asen, اتقوا الله واعدلوا بين أولادكم, xedmem ara, yeɛni, lxilaf, xedmem ara meḥyaf, u ma yella ḥaǧa, ilaq ad yiwen ad t-id tama n medden, mačči si deffir buɛrur, i wakken ur yettili ara, ur irennu ara lmuckil. Wagi ad d-nini, nekk ad d-nweǧǧeh, idan, naṣiḥa i tyemmat, madam d tayemmat, yeɛni, imawlan s umata. Akkagi, ncallah, ad d-uɣalen ar ṭṭabla, i wakken yiwen ad, kullec qqaren-ak s lḥiwar. Wagi, c'est une règle. Kullec d awal i t-iferrun. Timsal-agi, bexxam, d awal. Ala awal i yezmer ad iferrun timsal-agi. Mačči kečč ad truḥ thedreḍ, yiwen akkagi ad yettkemmil, ad irennu. Aseqsi wis sin i d-tefka Ccix Zahya, tenna-yak f uxeddim. Nekk llan ttwaliɣ kra n leḥwayeǧ a Ccix, ur tent-yettawi ara wul-iw. Dagi teqsed nnamima gar ixeddamen a Ccix. Tura tagi, ugad-agi, nehder-d fell-asen, ugad-agi qqaren-asen d lehlakat, yak akka, n wulawen tamezwarut. Yak akka, c'est des maladies ttilin daxel. Xaṭer leḥsed i yellan. Nnamima ttas-d s leḥsed, ttas-d s lbeɣḍ, ttas-d s, d'abord ibeddu si daxel n wul. Wagi, même di Lqur'an Karim, akkagi, ad t-remarquer. Tagi yiwet, tis snat, bac ad d-iffeɣ, ama d-iffeɣ, ad d-yini awal. D-yini wagi akka, wagi akka, ad yuɣal d lɣiba, d nnamima. Ad yuɣal, yeɛni, ad iferreq gar imdanen. Donc, wagi xaṭer yehlek wul-is, d'abord. Xaṭer zma ad ɣelḍeɣ nekkini, zma ad ɣelḍeɣ kemmi, zma ad ɣelḍeɣ yiwen, mi ma yella nniya-ines ur telli ara d nniya n dir, yak akka, wagi, Ṛebbi subḥanahu ɣafur raḥim. Ma yella d win i yesɛan leḥsed, yesɛan lɣel, yesɛa lbeɣḍ, twali, yeɛni, amdan, yesɛa nniɛma, yebɣa ad tt-ikkes, yesɛa, ad truḥ, yebɣa ur yettwali ara tagmat, ma iwali sin d atmaten, ma iwali ttemsefhamen snat mliḥ, ad tent-iferreq, wagi yella. Yella la société-nneɣ, parce que tehlek. Tehlek timetti, tehlek s wannect-agi, twala nekkini, n ṣṣeḥ, Ṛebbi subḥanahu ihḍer-d fell-asen, nnamima min lkabair, lɣiba, atan tban di surat Lḥuǧurat, أيحب أحدكم أن يأكل لحم أخيه ميتا فكرهتموه. Yenna-yak ma teččeḍ aksum n gma-k, yeɛni d lḥey, lǧifa, bɣa d-yini lǧifa ur yesɛi ara lqima, kečč teččeḍ ḥey. Yeɛni wagi d lkabira min lkabair. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ihḍer-d yiwwas akkagi, yiwen idadder-d akkagi, ama d-iniḍ, même i tlawin-ines yiwwas akka yiwet, tenna-d akkagi, dɣa yenna-yas Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, dagi ɣiba. Tenna-yas, nniɣ-d acu yellan. Ih, yenna-yas, nniɣ-d ayen yellan, walakin ur iḥemmel ara ad d-iniḍ ayen yellan. Ayen akka i d-nniɣ ur tḥemmel-it ara. Yenna-yas, ur k-id-skaddbeɣ, yenna-yas, winna buhtan, yeɣleb lɣiba. Axaṭer terniḍ-d ayen tegriḍ d ayen ur yellan ara. Yenna-yas, tinna teɣleb lɣiba. Yebɣa ad s-yini, ma yella tenniḍ-d ayen yellan, u yekreh-it, atan d leḥram. U ma yella terniḍ-d awal ur yellan ara, atan d lbuhtan, d askiddeb, d zzur, d cahada n zzur i d-tenniḍ. Ɣef annect-agi, tura tagi, ad d-qqar, ask ad beddleɣ ayen akka i ttwaliɣ. Akka, akka. Ama d-iniḍ, tebɣa ad d-tini, ɣef lḥadit-nni, من رأى منكم منكرا فليغيره بيده، فإن لم يستطع فبلسانه، فإن لم يستطع فبقلبه، وذلك أضعف الإيمان. Wagi lmunkar, lɛulama, ad t-ibeddel yiwen ɛla ḥsab ṭṭaqa-ines. Ɛla ḥsab ṭṭaqa-ines. Ɛla ḥsab ayen i yezmer. Ur tettawiḍ ara lmunkar akbar. Xaṭer tzemreḍ ad truḥeḍ ad tbeddleḍ lḥaǧa, ad d-tawiḍ yiwen lmunkar annect-ilat. Déjà f iman-ik. Ad tḍurreḍ même wiyaḍ balak. Ɣef annect-agi yiwen ad iwali ma yella llan kra n lumuṛ yezmer ad ten-iṣeggem. Yesɛa lḥasana, yesɛa ma yella, d tamsalt n liman. Ɣef wagi d-yenna Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yekfa awal, yenna-d, وذلك أضعف الإيمان. Tamsalt n liman, tamsalt-agi n lmaḍerra, ma yella iwala akka, yezmer ad yesseqɛed cwiya kan, ad yesseqɛed cwiya, xaṭer qqaren-ak lmunker. Ma ur tezmireḍ ad tbeddleḍ kullec, acu ad txedmeḍ? Ad tbeddleḍ cwiya, ad tesneqseḍ. Ad tesneqseḍ. Ma tenniḍ-d awal yelhan, déjà, c'est bon. Ma tenniḍ, par exemple, non, wagi d-yenna ara akkagi, yenna-d kada. Tṣeggmeḍ cwiya. Ma yella 100%, yuɣal 90%. Ayen i d-tṣeggmeḍ di temsalin-agi yelha. Xaṭer nniɣ-d d ugur yettnalen ulawen. Ma yili ul, yeɛni yesɛa, iberrik, ul iberrik, yettwali ara, yeɛni, lxir ar yimdanen. U Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yesteɛlem-aneɣ belli di lḥadit, daymen ilaq yiwen ad yesɛu nniya n lxir, ma ur t-ixeddem ara. Ha? من هم بالحسنة ولم يعملها فله حسنة. Le fait ad tḥemmleḍ, ad tṣeggmeḍ, yak akka, tesɛiḍ lḥasana ar Ṛebbi subḥanahu. Netta ccix, tekka-d sin iseqsiyen, aseqsi amenzu, nekk sɛiɣ kra n iɣeblan deg iḍarren-is a ccix, sɛiɣ les varices, nekk ttẓallaɣ s tɣimit. Ma yeǧǧuz neɣ xaṭi? Tura tamsalt, daymen, ilaq ad iẓer yiwen tamsalt n tẓallit, ma yella ṭṭbib yenna-yas-d ad ikemmel lehlak-agi n les varices, ma tbeddaḍ. Xaṭer acḥal ad tbeddeḍ? Dqiqa. Acḥal dqiqa neɣ snat ma aṭas. Ad d-tiniḍ surat Lfatiḥa, ad d-ternuḍ surat Lixlaṣ. قل هو الله أحد, ur tesɛi ara 10 tawani, 10 secondes. Ma yella beddi-agi, ad s-yernu, ad tbedda daymen 1 minute, dqiqa, snat, dqiqa, snat, ad teqqim. Ma yella wagi ur teḍru ara les varices-agi, ur tettɣimi ara. Xaṭer iɣimi-agi, فإن لم تستطع, listiṭaɛa-agi, tazmert-agi, d ṭṭbib ara s-d-yinin. Ma yenna-yas-d, non, kemmini ilaq ara akk ad tbeddeḍ akk, anda teqqimeḍ, ilaq ad teqqimeḍ. Axaṭer taẓallit mačči d ttarawiḥ. Kan ad truḥ ad d-tiniḍ ruḥ ar ttarawiḥ, ad s-tiniḍ ur ttruḥu ara. Kemmini yeǧǧuz ad ternuḍ ad thelkeḍ, ala. Mais ma yella d tubeddi, ad tẓalleḍ ṭṭuhur, d abeddi kan ad tbeddeḍ akkagi dqiqa, ad terreḍ mbeɛd ad trekɛeḍ, mbeɛd ad tseǧdeḍ. Ma tezmer rebɛa rrekɛat ad tbedd snat, matalan, snat ad teqqim, ad texdem ayen tezmer ɛla ḥsab ayen ad d-yini ṭṭbib, ur tettḍurru ara iman-is. Aseqsi wis sin i d-fkan ad d-yas ccix, tenna-yak ɣef tmeddakelt-is, tenna-yak tɛacer temɣart 24 sna, tesɛa sin dderya, tenna-yak dderya-nni tura imɣuren. Llan iɣeblan di ccix, tenna-yak dderya-nni tura uɣalen ur ttmeslayen, ur ttlaɛin ara jida-sen. Ih, tuɣal daymen ṣilat ṛṛaḥim, a Nawal. Ṣilat ṛṛaḥim-agi daymen affaire axaṭer-nni, ama d-tiniḍ, yiwen ma iɛic daxel n uxxam anda llan wiyaḍ nniḍen, mačči yiwet tfamilt i yellan, snat, d tislit, wagi d jida-s, tura acu d-nniḍ, timsalin-agi, ccɣel mačči d lfetwa i ttḥewwisen wigad d-iseqsayen. Ḥewwes amek ad txedmeḍ. Mustaḥil, yeɛni, ad d-tafeḍ akkagi s dqiqat-agi n ṛṛadyu Tizi Uzzu, amek ay yexdem yiwen. Nekkni neẓra kan yiwet lḥaǧa belli ṣilat ṛṛaḥim-agi, yak akka, Ṛebbi sebḥanu yenna-d di lḥadit waḍiḥ, لا يدخل الجنة قاطع الرحم. Win igezmen idammen-is, win igezmen iẓuran-is, win igezmen lɛalaqa akked baba-s, akked yemma-s, akked gma-s, akked jeddi-s, akked jida-s, ur ikeččem ara lǧennet. Atan acu d-iqqar Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, ur ikeččem ara. U yenna-yak, الرحم معلقة تحت العرش. Yeɛni, wa ṛṛaḥim-agi tettwaɛelleq di lɛerc n Ṛebbi sebḥanu, yeɛni teggul belli teqqar-as i Ṛebbi, yeɛni ad teqqar ma yella yiwen, yeɛni yewweḍ-d ar ɣur-i, yeɛni, ur yegzim ara, wagi ṣilhu, yeɛni efk-as lxir, lbaraka a Ṛebbi. Ma yella yiwen yegzem-iyi, lmeɛna-is ur yettaweḍ ara ar win i s-yettilin, igzem, yeɛni ayen icudd Ṛebbi sebḥanu, d idammen, ini-as faqṭiɛhu ya Ṛebb. Tagi déjà nettat akkagi i tt-id-ixleq Ṛebbi sebḥanu. Axaṭer ṛṛaḥim-agi, ikkes-itt-id Ṛebbi s ṛṛeḥma-ines. فهو الرحمن الرحيم. D Ṛebbi sebḥanu. Donc, wagi, c'est important, yiwen, ilaq ara ad igzem ayen icudd Ṛebbi sebḥanu. Ilaq ad d-tuɣal lɛalaqa d wali, amek ama jida-s, ama tislit-agi, ama. Aseqsi nniḍen a ccix, Ǧamila, tenna-k, kul ṣṣalawat a ccix, ma nebdu s ttesbiḥ neɣ dduɛa? Ma tekfu tẓallit, i d-nenna, ma tekfu tẓallit. Ma tebdu tẓallit. Ala, ma tekfu, ma tekfu tẓallit. عند الانتهاء, kagi, yeɛni, kini i fehmeɣ. Axaṭer ma tebdu tẓallit. D Allahu Akbar. Allahu Akbar. Ulac acu ad d-tiniḍ, ma tbeddu s Allahu Akbar. Ha, takbirat al-iḥram, d tinna s wacu beddun taẓallit. Ama uqbel ad tebduḍ lfatiḥa, win yella, qqaren-as dduɛa al-istiftaḥ, mi maca fina i d-teqseḍ. Mačči win i d-teqseḍ. Teqseḍ-d ma tekfu tẓallit, akka yeɛni dagi ula nekk marka, عند الانتهاء من الصلاة. Tenna-d est-ce que d dduɛa ad txedmeḍ neɣ d ttesbiḥ. Nekkni neẓra belli ma yekfu yiwen taẓallit, ad d-yini ssalamu ɛalaykum, Acu yexdem? Ad yesteɣfer tlata iberdan. أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Mi yesteɣfer, أستغفر الله, yella dduɛa d amecṭuḥ: اللهم أنت السلام ومنك السلام، تباركت يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. Wagi tura s taɛrabt, yella yiwen rubbama yewɛer akkin, yewɛer, ur yessin ara, surtout timɣarin-nneɣ, imɣaren. Ad yetɛellem ad yesteɣfer Rebbi subḥanahu. Wagi yeshel, أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله. Mbeɛd ad iruḥ ar ttesbiḥ, direct. Ad iruḥ ar ttesbiḥ, ad d-yini سبحان الله، سبحان الله، سبحان الله, arma wwḍen 33, الحمد لله 33, الله أكبر 33. Ɣef wagi yella ttesbiḥ-nni, twalaḍ ttesbiḥ-nni xedmen. Win xedmen-t i wakken yiwen ur yeḥseb ara. Mi ɛeddan akkenni tiɛeqqucin-nni, yewweḍ ar yiwen umkan, atan yewweḍ 33. Ad yebdu, ad d-yini الحمد لله 33. Mi yekfa, yewweḍ aɛeqquc wis tlata akkenni yesɛan, ad yili d azeggaɣ, yesɛa yeɛni ṣṣifa nniḍen, ad d-yini 33, سبحان الله، الحمد لله، الله أكبر. Mbeɛd ad yextem, ad d-yini لا إله إلا الله, akkagi i d Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم yesɛa 100 bicchahada-yagi. Akkagi, mbeɛd ad iɣer kra n tsurtin, ma yella yessen. Tisurtin, yeɛni, lhant, qqarent, yeɛni, beɛd ṣṣalawat, tella آية الكرسي, tella qqar صلى الله عليه وسلم lhant, iɣer, tella المعوذتين، قل أعوذ برب الفلق، قل أعوذ برب الناس, سورة الإخلاص، قل هو الله أحد. Tga-dagi, atan acu yettilin, mbeɛd ad yerfed ifassen-is, ad idɛu taɛen, xaṭer dduɛa beɛd ṣṣalat mustajab. Ad yerfed ifassen-is, ad idɛu. Zik, zik ara refden ifassen medden. Ami tura kan, la plupart, yeɛni, qqaren-ak akkagi, kecmen-d, yeɛni, tamaynut-agi, kul d ssunna, رفع اليدين من السنة. Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم aṭas iberdan i yella yerfed ifassen-is ar igenni, yeɛni, ixeddem dduɛa s usda, yeɛni, s waṭas akkagi, meqqren, yeɛni, yiwen n lilḥaḥ. اللهم، اللهم، اللهم. Acḥal iberdan, mačči yiwen ubrid, mačči sin. Atan amek. Tefkiḍ aseqsi Ǧamila nniḍen a ccix, wis sin, ɣef ṣṣalat a ccix. Ṣṣalat tenna-d ad teqḍu ayen, yeɛni, i s-yettalas Rebbi ṭṭlaba. Ṭṭlaba, i melmi i tt-teẓẓul, iǧuz. Xaṭer ṭṭlaba, nekk mazal zemreɣ ad ẓẓalleɣ ɣef tikkelt yiwen ubas. Tezmer, tezmer, wala xaṭer-nni lweqt-is iruḥ. Lweqt-is n ṣṣeḥ iruḥ. Lweqt-is asmi i d-iɛedda fell-as. Am tura akka i d-iɛedda lweqt n lǧumuɛa, azekka lǧumuɛa neɣ ṭhur iruḥ. Kini ad qḍu, qḍu, teqḍu ɣef ṣṣbeḥ, neɣ ɣef lɛaṣer, ɣef lmeɣreb, yettalas-ak Rebbi err-itt. Hada ma kan. I melmi tt-teqḍiḍ iǧuz. Sabrina ccix tefka-d sin iseqsiyen ula d nettat, tenna-ak, imsak ṣṣḥur a ccix, tenna-ak, adan amenzu neɣ wis sin, nettat tenna-ak a ccix, tettraǧu mi adan wis sin i wakken ad teḥbes. D ṣṣeḥ, di Lqur'an Lkarim, Rebbi yerra-yas lɛalama, yerra-yas lɛalama anda yiwen ad yeḥbes, ad yeḥbes, حتى يتبين الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Zik akka. Lmeɛna-ines ad d-iban lxiḍ aberkan akked lxiḍ acebḥan, ar imusnawen, lmeɛna-ines yebda-d tetteffeɣ cwiya, akkagi cwiya tafat akka cwiya, à l'horizon, yeɛni akken amecṭuḥ akkagi. D win i d الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Xaṭer d aberkan kullec, mbeɛd akkagi, ma twaliḍ akka mliḥ, mliḥ, mliḥ akken, ad d-yebdu. Winna umi neqqar lfeǧr. Lfeǧr-agi, idan, ma d-yas ladan wis sin. Lefjer, win d lefjer, yebda-d lefjer. Ama uqbel, mazal d aberkan, mazal lefjer, mazal ad iheggi wakken ad iheggi. Ad iheggi, ad yeḥbes ɣef ladan wis sin. Adan wis sin, yeɛni, tura ma yeḥbes cwiya uqbel, yelha. Yeɛni, wigi lɛulama akk yelha, i wakken ur tessaweḍ ara alamma dqiqa neɣ snat tineggura. Ma d isel kan adan wis sin ad yeḥbes? Ad yeḥbes, ad neɣ ama yekfa ladan? Ad yeḥbes. Mi d-yenna الله أكبر, teḥbes. Ad yeḥbes. Ad teḥbes. Ṭalama wid yettraǧun ma yekfa ladan, a ccix. La, la. Mi d-yenna الله أكبر, ad tḥebseḍ, ternuḍ ara. Ad tḥebseḍ. Ad tḥebseḍ. Daɣ, wagi kulli ma ternuḍ akken cwiya, من المكروهات, yeɛni. Ar imusnawen. Aseqsi wis sin i d-tefka Sabrina, ccix, nekk xeddmeɣ di tḥanut. Bab tḥanut a ccix, ines yeqqar-as lḥaǧa i wakken ad tzenz, texdem promotion. Nettat tenna-k, di tidet, snuzut, les clients ttaɣen ttxelliṣen snat leḥwayeǧ-nni, xaṭer netta yeqqar-asent yiwet xelṣ-itt, tayeḍ baṭel a ccix. Amezwaru, tukan ad nehder ɣef les commerçants. Ma sɛiɣ ddnub neɣ ddnub ɣef bab tḥanut. Tadwilt, ad nawal ɣef les commerçants. Axaṭer tamezwarut, yella lḥadit aṭas n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم belli yeqqar-d belli di temsalin-agi ilaq ara yiwen ad iskiddeb. Ur ilaq ara lɣecc, من غشنا فليس منا. Ur ilaq ara ad d-yini lḥaǧa d ajdid, netta mačči d ajdid. Ur ilaq ad iẓer yella ayen ixeṣren di sselɛa-nni, netta ur tt-id-iqqar ara. من باع شيئا وفيه بأسا وهو يعلم فيجب أن يعلمه. Ilaq ad s-yini atan yella annect-agi. Anwa i izemren ad ixdem akka? Ala win yesɛan liman. Ad tzenzeḍ kemmini, par exemple, tura ad d-nini ṭumubil tettwawet, ad s-tiniḍ winna atan mi yettwawet si lǧiha-agi, ala win yesɛan liman. Fa Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yeqqar-d, ma yella teẓriḍ, ma ur teẓriḍ ara, dinna ḥaǧa nniḍen. Parce que Ṛebbi subḥanahu ur yettḥasab ara amdan ur yeẓran ara. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, tecfiḍ asmi yekcem ar ssuq, yella yiwen yeznuzu ṭṭɛam, ṭṭɛam-agi d awren, d irden, ḥaǧa ṭṭɛam, akka ṭṭɛam. Mbeɛd, Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yessekcem afus-is ar daxel, ama d tacekkart, yessekcem afus-is ar daxel, sufella ur d-iban ara, mi yewweḍ akka yufa yellexs. Dɣa yenna-yas, yefsed. Aha, ur yefsid ara, yellexs d aman, d aman kan. Yenna-yas, ya ṣaḥib ṭṭɛam, acu akkagi wagi, sufella iban-d akkagi daxel? Yenna-yas, sufella yerqem, mačči akken, walakin wagi, yella yesɛa aman-agi. Yenna-yas, d ageffur i d-iwten, ya Rasulullah. Iḥuza-t. Iḥuza-t cwiya ugeffur, yessawen yekkaw daxel. Yenna-yas, madam d ageffur i d-iwten, ayen ur t-id-terriḍ ara sufella. Dɣa yenna-d lḥadit-agi, من غشنا فليس منا. Yenna-yas, ih, mala, err-it-id sufella, ad t-walin medden. Akkagi, ma bɣan ad t-awin, ad t-awin, ma walin belli yellexs, ad ugaden, ur t-ttawin ara, keččini tzemreḍ ad txesreḍ cwiya deg-s. Idan, tamezwarut, di lbayɛ u ccira-agi, am lḥadit-nni, nnan-ak tlata n ikumersiyen, اثنان في النار. Yeɛni, la, fi ɣas ttskiddiben. Ama ttaǧir ṣṣadiq تحت عرش الرحمن. Ṛebbi subḥanahu ad t-yerr ddaw lɛerc-ines, win, yeɛni, yeqqaren tidet. Ṣṣeḥ akk di lbiɛ u ccira, tidet. Ur ilaq ara ad yeskiddeb amdan. Ma yella yeskiddeb, atan yewwi ssuḥt. Yewwi, yeɛni, am uqqaren ḥaǧa leḥram. والله لا يقبل منه لا دعاء ولا شيء. F ayɣer? Xaṭer yella lḥadit n Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Yenna-yak رجل, yeɛni, يدعو الله, yenna-yak, ya Allah, ya Allah, ya Allah, yettkettir akka, yenna-yak, yerfed ifassen-is ar igenni, yenna-yak, ومطعمه من الحرام، وملبسه من الحرام، وغذي من الحرام، فأنى يستجاب له؟ Yenna-yak, netta yettawi talqimt n leḥram, yečča leḥram, yeswa leḥram, yelsa leḥram. Xaṭer idrimen-is usan-d s leḥram. Yenna-yak, فأنى, amek akka i d-yestajab Ṛebbi i wagi? Ula ma yella yessuqqut akka n dduɛa, ur d-yestajab ara. Ɣef annect-agi, tagi d-teqqar belli yemma-s tenna-yas, ma tezzenzeḍ snat tɣawsiwin, yiwet ad s-tiniḍ teswa matalan 10000, tis snat-agi sɣur-sen. Nettat fi lḥaqiqa tagi teswa 5000, tagi 5000. Netta ixelleṣ-itent di snat. Netta ixelleṣ-itent di snat. Wagi ǧuз ad texdem akkagi. Même d yemma-s ad s-tini, tessneḍ taqcict-nni, i lweqt n Sidna Ɛumar ben Lxeṭṭab, tella teznuzu ayefki. Teznuzu ayefki, deg yiḍ, Ɛumar ben Lxeṭṭab idawwer merra merra akkagi di temdint. Twali ma yella yesla yiwet yemma-s akked yelli-s. Ad s-teqqar yelli-s, ass-agi ur nesɛi ara ayefki aṭas. Yemma-s, swaswa am tagi, d yemma-s ula d tagi, tenna-yas a yelli, rnu-yas cwiya n waman i uyefki-agi, i wakken ad yili aṭas i uzekka. La, nettat ur twalef ara, ur teznuzu zik ayefki kan amek akka, twali as-ternu aman. Yenna-yas, walakin ukan, tenna-yas, i ma yella yewweḍ lexbar ar Sidna Ɛumar, ad iẓer belli ayefki-agi rnan-as aman. Tenna-yas, Sidna Ɛumar atan deg uxxam, ur yeẓra, netta yella iɛedda-d syin yesla. Yesla, yeḥbes, ay yessen. Tenna-yas Sidna Ɛumar atan deg uxxam-is, ur yesli ara acu akka nxeddem. Dɣa tenna-yas teqcict-agi, ma yella Sidna Ɛumar ur yesli ara, Ṛebb Ɛumar yesla. Ini-as, walakin Ṛebbi subḥanahu ad yettwali, yeẓra neskiddib imdanen azekka. D'ailleurs, nnan-d belli ka Sidna Ɛumar yenna-yas, axxam-agi ara s-ajerriḍ akkagi, xaṭer yettawi akked-s kra lǧunud akkagi, kra ixeddem lɛummal-ines, yenna-yas, rnu-as la plaque i uxxam-nni. Mbeɛd, yusa-d s axxam, yenna-yasen, wa ur yezwiǧ, yenna-yas arraw-is, izweǧ-itt s teqcict-agi. Mbeɛd, yeffeɣ-d yiwen lxalifa annect-is s teqcict-agi, wa huwa Ɛumar ben Ɛebdelɛaziz. Lxalifa lmeɛruf. Bac ad twaliḍ, xaṭer tura ma d-nuɣal ar tagi, ad d-nuɣal ar tagi. Nekk ma sɛiɣ ddnub, nekk ma sɛiɣ ddnub, neɣ bab tḥal. Ad teskiddeb. Wagi amr waḍeḥ, ilaq ad tqenneɛ yemma-s belli ulac la promotion. Bab tḥanut a ccix. Ih, d yemma-s. D yemma-s i d-tenna. Bab tḥanut, teqqar-as belli ilaq ad sen-tiniḍ akka medden. Non, ad tzenz normal, ur sen-teqqar ara promotion pour la ligne. Hada ma kan. Tagi teswa 10000, efk-as tin, hada ma kan. Ur ttarra ara promotion. Fehmeḍ? C'est très facile tamsalt-agi. Tagi, tzenzeḍ lḥaǧa teswa 50000. Yak akka. Win ay 50000, ad s-rnuɣ tagi. Hada ma kan. Mi tagi, ilaq ad d-awiɣ nniya 50000 i teswa. Axaṭer lbiɛ d kečč ay yerran le prix. Kečč ay yerran le prix, ddewla tella عندها bien sûr, llan les marges, tella une marge, 30%, 50, 20, lmuhim, lḥaǧa tezzenzeḍ, ad tezzenzeḍ, win ay yaɣen tagi, ad s-rnuɣ wagi. Bla ma tenniḍ promotion, bla walu. Ula qad yili ad s-yeddef, hada ma kan. Seqsi n Werdiya, Ccix, ad neṭṭef amek ilaq lḥal, yegzem usiwel, ad nruḥ useqsi. Seqsi nniḍen, Ccix Werdiya, tenna-k dagi ɣef yemma-s a Ccix, tenna-k ur tettemsefham ara yiwen gar yetmaten-is, tenna-k tettruḥu nettat, ma texdem tameɣra, ad tt-id-ɛerḍit. Lameɛna ur d-yettruḥu ara, netta ma yexdem tameɣra ur tt-id-yettɛaraḍ ara. Ccix ur d-yettruḥu ara ɣur-s, ur tt-id-yesteqsay ara. Acu tenniḍ di temsalt-agi? Tura nettat ad txeddem lwajeb-ines. Ɣas akken yella lxilaf deg umezwaru, mi nettat ad txeddem lwajeb-ines, ad tettruḥu ar ɣur-s. Yelha, ad tkemmel ad truḥ ar ɣur-s. Ur tettuɣal ara deffir, ilaq ad tkemmel ad tettruḥu alamma ula d netta ad yefhem belli yeɣleḍ, ilaq ad d-yas ad iẓur yemma-s. Ma yella lxilaf uqbel, yiwen ad t-yeǧǧ akkin ṭṭerf akkin ad d-yuɣal. Fa lɛalaqa teɣleb ɣef wacu yettmeccaw. Yiwen ad yemmeccaw ma ɣef cci, lɛalaqa teɣleb-it, nnasab-agi, ṛṛaḥim-agi, teɣleb cci. Ad yettu yiwen lumuṛ-agi n ddunit, ad d-yuɣal ar lumuṛ anda Ṛebbi iḥemmel-iten, wa huwa ilaq ad d-yuɣal, ma d nettat ad tkemmel ad tẓur akkagi mmi-s wagi, ilaq ad truḥ ar ɣur-s, ad tt-id-tẓur, ad tkemmel, u ad d-rren wiyaḍ iman-nsen, i wakken ad d-rren lɛalaqa. Ur ttɣimin ara ttferriǧen ara ma tkemmel tamsalt. Tamsalt-agi daymen n idammen acu d-nhedder, tagi ma iwali yiwen justement lmunker-agi yella, ilaq ad d-yerr ifassen-is. Ama d gma-k, ama d weltma-k, ama i wakken ad d-tuɣal. Ad s-inin, ittaqi Llah, ugad Ṛebbi subḥanahu, tagi d yemma-k, ruḥ ẓur-itt-id azekka ad temmet, xlaṣ, ulac acu ara trebḥeḍ. Azekka, tfehmeḍ, ad d-teǧǧeḍ ala ayen n dir, tfehmeḍ, yemma-k truḥ ur tt-twalaḍ ara, terfa fell-ak, neɣ baba-k, neɣ gma-k. Ɣef annect-agi, yiwen ilaq ad yerǧu arama tusa-d nndama. Tagi ilaq ara nettat, l'umm-agi, ad tkemmel acu txeddem akkagi, lajer ameqqran, axaṭer normalement netta d-yasen ɣur-s. Yella lxilaf akid yeḍra, yella ssebba f ayɣer yewweḍ wannect-agi, mačči akkagi kan. Lameɛna ilaq yiwen ad ikemmel ad iwali wiyaḍ nniḍen n la famille, ilaq ad d-rren ifassen-nsen irkelli, i wakken ad d-tuɣal lɛalaqa, yeɛni gar tayemmat akked arraw-is. Ilaq. Katia Ccix, tenna-k tezweǧ Ccix, tesɛa llufan n 8 wagguren. Tenna-k mi d-terba Ccix di 15 n yum tineggura n Remḍan. Tenna-k Ccix tebɣa ad terr-it, lameɛna la as-d-iqqaren mazal tesɛam lweqt. Tura nettat la tesɛa waqila 15 n yum. Terra kra, qqimen-d kra. Tura ma yella ur ṭuru ara. Mazal-aneɣ sagi ar Remḍan, quand même, waḥed, alors, aql-aneɣ février, mars, avril, mai. Nezmer ad nini qrib 4 wagguren, à peu près. À peu près, neɣ ddaw cwiya. Kul aggur ad terr sin, tlata wussan. Ur tettarra akken ɣef tikkelt. I wakken ad tesruḥ ayefki, madam mazal daymen ad tessuṭuḍ mmi-s, u ilaq, yeɛni, ad terr cwiya cwiya. Yiwwas, ma ur ṭuru ara di ssmana, yelha. Yiwwas, neɣ yiwwas di snat n ssmanat. Ad tuẓam yiwwas di snat n ssmanat. Ma twala ur iṭuru ara, ur yesruḥu ara ayefki, ad testeqsi akk, nnan-as-d, ah, maɛlic. Ma yella tugad ɣef mmi-s, fa lmurḍiɛ, iǧuz حولين كاملين. Iǧuz i wakken, yeɛni ur tettuẓam ara. Ma ad d-yas Remḍan, maɛlic, xaṭer yella ssebba f ayɣer, ssebba-yagi tugad ɣef mmi-s, ilaq ad yeṭṭeḍ d lḥeqq n llufan, d azrif-is. Ma yella nnan-as-d tzemreḍ yiwwas di snat n ssmanat, ad t-tekkes cwiya, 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 ayen tekkes yelha. Ad neṭṭef a Ccix asiwel nniḍen. Yamina, ṣbaḥ lxir. Yegzem usiwel n Yamina, sḥissif. Salam ad ɛawed akka qbel ttneṣfa n wass, ad neṭṭef asiwel nniḍen. Dima ulac 26 12 90 41, 12 90 44. Jeǧǧiga, ṣbaḥ lxir. Lxir a Nawal, lxir fell-awen, lxir a Ccix. Lxir a Jeǧǧiga, seqsi ma weltma. Ça va, ken-yuɣ wara? Labas ur fell-am. Lḥemdullah, bɣiɣ ad m-d-hedreɣ ɣef yemma. Sɛiɣ setta watmaten-iw. Umbeɛd, baba, ad t-yerḥem Ṛebbi, yeǧǧa-d l'euro. Netta gma irkel-ak i tameqqran, d netta i ixedmen fell-aneɣ. Deg wasmi nella d imecṭaḥ, d netta i ixeddmen fell-aneɣ. Après, gmi meqqrit akk akkagi watmaten-iw, ameqqran-nni tefka-yas l'euro-yagi yemma. Umbeɛd, amecṭuḥ akk deg-sen, ccɣel, niqal wufqen irkel-ak-id. Tenna-yasen akka, meḥsub tesɛam-iten-id akk akkagi-nni yemma, tenna-yas, voilà, ad ten-fkeɣ i gma-twen-agi ameqqran, qeblen. Tura akkagi-nni, imi ixuṣṣ gma-yagi-nni amecṭuḥ, ccɣel yenna-yas i yemma, ilaq ula d nekkini ad yi-tefkeḍ deg-sen. Tura yemma-agi tettlummu akka ɣef yiman-is, teqqar-as, meḥsub ahat, akka, ya ḥaseb Ṛebbi, neɣ ur ilaq ara fell-i, neɣ. Nefhem-d aseqsi-m a Jeǧǧiga. Tesɛiḍ aseqsi nniḍen? Anɛam? Nɛam, nefhem-d aseqsi i d-tefkiḍ, neɣ ma tesɛiḍ aseqsi nniḍen? Ur fhimeɣ ara. Ur tesɛiḍ ara aseqsi nniḍen? Ah, d ayagi. Tanemmirt-im a Jeǧǧiga, tanemmirt. Ruḥ di lehna. Alo. Werdiya d-yuɣalen. Ɛeslama a Werdiya. Lxir a Nawal, lxir a ccix. Nniɣ-awen ikupi portable-iw ay iḥebbes. Ulac uɣilif. Nniɣ-ak, a ccix, nesɛa baba, ad t-yerḥem Ṛebbi, yexdem d amuǧahed. Nesɛa lkaɣeḍ-nni n yimjuhad. Asmi yella di lḥayat-is, yestehza, ad t-yerḥem Ṛebbi, netta s message, surtout portion n Fransa, yezha deg-s, yestehza, ur inuda ara ad yawi wagi n lmujahidin. Umbeɛdin, armi d asmi yemma mazal-itt, baba, ad t-yerḥem Ṛebbi, yemmut, nuɣal ad nleḥḥu, nexdem dossier, bac ad ten-id-nawi. Ad t-id-tawi yemma. Yuɣal daɣen armi nexdem dossier, armi mazal ssmana ad d-tawi idrimen-nni, di ǧin-is ur yuɣ baba duru, arfiqen-is akk uɣen. Armi d asmi i mazal ssmana i yemma, ad tt-yerḥem Ṛebbi, mazal kan ad d-beddlen CCP, axaṭer nekkenti d gma-tneɣ cwiya kan, netta cwiya kan. Nenna-yas mi ten-id-nessufeɣ, ad as-nefk lḥeqq-is. Tullas ad awint lḥeqq-nsent, netta ad yawi lḥeqq-is. Umbeɛdin, iḥkem Ṛebbi f yemma-nni temmut. Ad tt-yerḥem Ṛebbi, ncallah. Asmi temmut, dɣa idrimen-nni wa yeqqar-ak uɣalen hna di trésor, si lmuḥafaḍa la ɣ-d-qqaren d ayenni, d ayenni xlaṣ temmut yemma-twen, yemmut baba-twen, ur tettawim ara. Ma d nekkini imi divorcé, nnan-iyi-d tesɛiḍ lqanun ad taɣeḍ apursyu n yemma-m. Aseqsi d acu tura Werdiya? Acu tebɣiḍ, f acu tebɣiḍ ad testeqsiḍ? F acu i bɣiɣ ad steqsiɣ, bɣiɣ ad steqsiɣ f rrapel-agi n baba, la ɣ-d-qqaren d ayen ur tettawim ara, ruḥen. Ad nerr ɣef usteqsi-m a Werdiya. Tanemmirt, tanemmirt. Tanemmirt-im. Ad nerr ɣef isteqsiyen-agi, sin isteqsiyen-agi i d-neṭṭef, ccix. Ma tebɣiḍ ad nruḥ qbel usteqsi n Werdiya, xaṭer ssiwel-d zgelli-nni, yegzem usiwel. Ṣṣeḥ, tura tagi d tamsalt, tamsalt n lqanun. Yani, mačči nekkni ad d-ifken acu. Ccṛeɛ acu d-yini? Ccṛeɛ ma yella d lḥeqq, ad t-tawi, parce que c'est une femme, yani, izewǧen, nettat yefka-yas lḥeqq, yefka-yas lqanun, lameɛna atmaten-is nniḍen xaṭi, xaṭer, parce que yemmut baba-s, tkemmel temmut yemma-s, fehmeɣ, yani, xaṭer wigi-agi d idrimen yettuɣalen ar baba-s, mbeɛd baba-s ad uɣalen ar yemma-s, puisque baba-s yemmut, mbeɛd tkemmel yemma-s, uqbel ad ten-id-ṭṭfen, nnan-as ur nettalas-am ara. Xaṭer akka i yeḍru, yani, qanuniyen, nehder min ḥayt lqanun, yani, lqanun akka. Baqi ad sen-d-fken, ad sen-d-ɣermen ayen ur yewwi ara baba-s. C'est un rappel, a ccix. Le rappel-agi fehmeɣ, tura uma t-id-fken. C'est ça, uma t-id-fken. Le rappel-agi. Xaṭer tura, ma yella mačči d baba-k, mačči d yemma-k, umum, lwarata, en général, umumi. I wigad ay werten ukelli, uma ten-id-fken. Tura nettat ad d-qqaren nekkini, le fait belli d tameṭṭut, yani, divorcée. Voilà, divorcée, d-ibran, tesɛa lḥeqq. Tura wagi, je crois, ilaq ad ternu ad tḥewwes, truḥ ar trésor, ad s-d-inin lqanun acu d-iqqar d'abord. Mbeɛd ad nuɣal ar temsalt n ccṛeɛ. Ma yella lqanun yenna-d belli idrimen-agi tesɛam lḥeqq, rappel-agi ur ten-id-nefk, ma tawin ukelli, d trika, ad yuɣal ccɣel d trika, d lmirat. Dinna, kul yiwen ad yawi lḥeqq-is. Ama tagi i d-iseqsan Werdiya, ama atmaten-is. Ma nnan-as ala, wiyaḍ nniḍen ur ttekkan ara, mi kemmini tesɛiḍ rappel-agi, xaṭer-nni d tameṭṭut i d-ibran, ih, d lḥeqq-is ad s-id-fken. Kuni dagi, mi ḥayt leftu, ur neẓri acu ten-idrimen-agi. Xaṭer ad nẓer i wakken ad neftu fell-as. Ma d lmirat, ma d capital décès, ma yella d yiwen i yettalasen, ma yella xlaṣ ulac, mmuten les parents, donc ulac, ur sen-ttaken ara. Icudd ar lqanun qbel acu. Lqanun, neṣṣeḥ, lqanun wali d'abord. Jeǧǧiga Ccix, tenna-k ɣef yemma-s, tesɛa setta deg atmaten-is, baba-s yeǧǧa-d l'euro Ccix, tenna-k gma meqqren i ixedmen fell-aneɣ, yemma-s tenna-k ijmeɛ-iten-id ddukel, Ccix, jmeɛ ddukel d arraw-is, msefhamen, qeblen i wakken l'euro-yagi ad iruḥ ar gma-sen ameqqran, lameɛna gma-sen amecṭuḥ a Ccix, mi di teswiɛt n ḍḍiq ur yesɛi ara idrimen, ini-as ur nekk ttalaseɣ deg-sen. Tura yemma-sen am ma tendem. Tettḥissef, lameɛna ma nefhem mliḥ, tenna-d amezwaru tazwara qeblen yakk. Qeblen. Qeblen yakk, ula d gma-s-agi amecṭuḥ yella yeqbel. Ṣafi, yemma-s texdem lḥaǧa, twala belli akken i ilaq. Axaṭer twala belli mmi-s-agi ameqqran, yeɛni, d nettat, netta i irefden akk axxam, netta i ixemmen ɣef uxxam, Mbeɛd tefka idrimen-agi, ama d-tiniḍ yestahel, yeɛni i wakken ad ruḥen l'euro-agi i netta, xaṭer d netta i iɛetben, d netta i ten-id-irebban, d netta, c'est comme un père, des fois, mara tafeḍ yiwen n gma-k, ccɣel d netta i d ababat, netta i ibedden ɣef uxxam, netta kada, ma yella yewwi ḥaǧa zzyada, ur yewwi ara. Fiɣer, xaṭer yeɛni yessufra di lḥayat, ixdem, yerfed, tura ma yella d lebɣi, wagi ad s-yefk cwiya, xaṭer d gma-s, quand même. Ma yella gma-k ixuṣ, wa s-ifken, baba-s ur yesɛi ara, d gma-s ad s-ifken. Tura ma yella gma-s-agi i yewwin wagi-agi zzyada, yewwi-ten en plus yesɛa, yexdem, ttwaliɣ nekkini, yelha ad tehder akked gma-s-agi, yeɛni ameqqran, yemma-s, ad t-iɛawen. Ad t-iɛawen. Akka kan i yella, ama ad yuɣal ar deffir, ama tayemmat ulac ɣef wacu ad tendem, axaṭer-nni tejmeɛ-iten-id, u twala, ula d nutni qeblen, walan belli manṭiqiyan, akkagi, la logique, ilaq ad yawi plus cwiya, lfat ixdem ɣef atmaten-is, ixdem ɣef uxxam, ɣef yessetma-s, ɣef yemma-s balak, kada. Ma yella bac kan ad tekkes cwiya n nndama-agi, yelha ad s-tini, maɛlic, ɛawen cwiya, tɛawen cwiya gma-k-agi amecṭuḥ, madam ixuṣ. Tanemmirt-ik tameqqrant a ccix, tanemmirt mi d-terriḍ ɣef iseqsiyen imeslin-a, tanemmirt-ik mi d-yeqqim yid-neɣ, nuɣal i wad nemlal yid-wen di tewwurt n tcerɛit, ddurt i d-iteddun di lehna, s lǧemɛa, si 11 armi d 12 n wass.